Tok ikijjien men eo jouj naaj roñjake iuṃwin title in, ej iuṃwin kajjitōk eo ekar itok kōn naan ḷapḷap in Nitijeḷā, ta in Nitijeḷā. Juon in kajjitōk ebwe an kilōk im depakpak. Ak enaaj bōlen ṃōkaj im pidodo adwōj bōk meḷeḷe ko ie im aorōkin kōnke ededeḷọk an wōr juon Nitijeḷā eo ej jutak kiiō im jejej eñiñini kōn āt in Nitijeḷā. Ṃokta ikōṇaan bōk iien in im kōmeḷeḷeik ajri ro reddik me rej jañin kar meḷeḷe kōn Nitijeḷā. Etan jikin kōṃṃan kien ṇe adwōj ilo Ṃajeḷ in bwe bōlen rekōn roñ wōt im roñ peḷḷọkin naan in Nitijeḷā, ak rejjab jeḷā ta meḷeḷein ilo tipdiki. Im rebar jaje ia in naan in ekar jino jarjartok jāne. Kab wōn in ekar likūt etan jikin kakien ṇe ad eutiej Nitijeḷā. Ekwe ajri ro, ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ koba ippān ro raar letok kajjitōk eo aer kōn naan in ta meḷeḷein Nitijeḷā. Nitijeḷā meḷeḷein naan kein ruo, nit kab jeḷā, ej koba in elōñ rijeḷā ḷọkjeṇ kab rūtiej ippān irooj ro aer. Nitijeḷā kewan jeḷā, ejjab kewan jaje. Eñin, Nitijeḷā ej kweilọk eo eḷap an irooj reḷap ilo raan ko ṃokta. Im wōn in ekar likūt etan Nitijeḷā? Ekwe bar juon alen jej kaṃṃoolol Irooj Ḷōjjeḷañ Kabua eo ejako jān kōjwōj, ak maalkan wōt in ke ekar door jikin kakien ṇe ad bwe en jijet ioon jikin kakien eo an eutiej tata. Āinwōt ke Nitijeḷā ej jeban kien eo irooj ro ilo raan ko ṃokta kab doulul eo me rej kobaḷọk ippān irooj ro me rej ṇa etaer Nitijeḷā. Ekwe Nitijeḷā meḷeḷein jikin kōṃṃan kien eo an irooj reḷap ṃokta. Wōn ro kobban Nitijeḷā eo? Ekwe ḷōṃaro rejeḷā tata ilo Ṃajeḷ in. Rekar jab kakāālel uwaan Nitijeḷā eo āinwōt rainin jejej kōṃṃan election im eo epopular ippān armej im elōñ an vote ewi in. Ak raar kāālōt jeḷā bwe en jejjet naan ṇe Nitijeḷā, kewan jeḷā. Ewi joñan jeḷā in epād ippān armej ro rej booj Nitijeḷā eo an irooj ro? Ekwe ekōjjo kinal liki jeḷā. Nitijeḷā kewan jeḷā. Meḷeḷein ekōjjo kinal, eḷaññe kwōj iioon juon men pinpin, ekwe kwōmaroñ ke mejaḷe. Ak kwōmaroñ ke mejaḷe eok jāne ñe jorrāān men eṇ. Ejjeḷọk armej emaroñ ak rijeḷā wōt emaroñ. Im rekar waanjoñak kake jeḷā ṇe me jej ba kōjjo kinal liki jeḷā. Ak jeḷā kōn men ko reḷap ilo ṃanit kab ilo jeḷā ko ad. Kab ḷōṃaro uwaan Nitijeḷā eo an irooj ro ṃokta me ejjab rijokālōt in armej ak irooj ro make rej kāālōt jān ṃōṃaan in waer. Ej ḷōṃaro rekije tata im rejeḷā. Rej mour āinwōt kinal ṇe. Eṃōj ke aṃ aluje an ḷoñ ṇe jerbal? Rej jerbal kōn juon wōt būru, juon wōt jetōb, juon wōt itoklimo. Ejjeḷọk kōnnaan, ejjeḷọk ri-joorwaj, ri-joorwaj meḷeḷein bọọj. Ak irooj ej jerbal ṃokta jān an buñlọk kōplọk im kōpooj jikier. Ri-mālōtlōt Solomon ekar ba jen katak ippān kinal eo. Rūtto ro rekar bar ba ekōjjo kinal liki jeḷā, Nitijeḷā kewan jeḷā. En joñan jeḷā eo me ej pād ippān ḷōṃaro uwaan Nitijeḷā eo wōt, jeḷā ṇe kinal ṇe ej jerbal kake. Bwe ejjeḷọk an rūkaki, ejjeḷọk an bọọj, ak ej jerbal kōn lolōtāt im kōn itoklimo im kōn juon kajoor eḷap im wūdejipel ilo jerbal. Ekwe, meḷeḷein Nitijeḷā eo an irooj ro raṇe ṃokta. ñan ro rekar letok kajjitōk in. Program in ekadik pālōtlōt in kōmeḷeḷeiki, ak enaaj kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Ilowaan Nitijeḷā ro an irooj ro ṃokta, ewōr ḷalem opiij ko ebwe aer aorōk ilo aer. Im koṃ naaj baj karōki ñan raan kein eo enaaj wōj mour im jerbal kaki. Opiij eo kein kajuon, Kūr in Wōjwa. Meḷeḷein Kūr in Wōjwa, opiij eo ej peek tariṇae ak ḷōṃaro rejeḷā tata, im mālōtlōt tata, im peran tata, im ewōr aer ke ñan kajjutak tariṇae. Bōlen Amerika jemaroñ ba Department of Defense. Ekwe, ekar bar wōr ad kain eṇ ilo Nitijeḷā eo ad ṃokta. Im etan opiij eo Kūr in Wōjwa, ḷōṃaro rej peek tariṇae im jab tariṇae. Juon in opiij ilowaan Nitijeḷā eo. Eo kein karuo, Ri Kwōj Meḷan. Kwōj Meḷan meḷeḷein kwōjkwōj ioon aolepen aelōñ ko an irooj eo, ñe irooj eo ej kabwijer ḷalem aelōñ, ekwe kwōjkwōj ioon aolepen aelōñ ko ḷalem. A eḷaññe ej juon wōt an aelōñ āinwōt aelōñ in, ekwe kwōjkwōj ioon aolepen meḷan ko ioon aelōñ in. Ri Kōttōr Kwōjkwōj. Etan jar in kab department in Kwōj Meḷan. Eo kein kajilu, Jutak Toto. Jutak Toto ej ri peek ṃōñā eo kijen irooj ro. Āinwōt ami jeḷā ke irooj ej irooj in armej, aelōñ, kab ṃōñā. Ṃōñā ko kijen irooj ro rej ettōr ilo allōñ im wiik ilo schedule, ewōr aer schedule ak iien. Iien bōkḷọk ñan irooj ro. Wūn eo, juon ṇe iien bōkḷọk, bōkḷọk wūn ṇe. Wūn ajri raṇ meḷeḷein ṃaan mā, ṃaan ṃakṃōk, ṃaan bōb, ṃaan aolep men in eddek, kab ṃaan men ko rej waḷọk ilo jet ektoren. Rej ṃaan aini, aini im ḷak ṃōj, bōk ilọk ñan irooj, etan men eṇ wūn eo eṇ. Ijeṇ wūn in, ijo kijin bwilej eo enaaj waḷọk jān e in. Ke rej ain aolepen juon rak, im bōkḷọk ñan irooj raṇ ilo ṃōjin aer kabwiroiki, rebōkḷọk. Kōbwij juon añōneañ, im bōkḷọk añōneañ kōb eṇ ṃoktata an irooj. Juon iien wōtōn ñan bōb, kōṃṃan ñan mokwaṇ, ej ṃōjin aer rej bōkḷọk ñan irooj raṇ. Aolep men in eddek kab eọñōd ek, im ek ṃōṇakṇak im bōk ilọk ñan irooj eṇ. Etke enañin ḷap? Ekwe kōnke ilo an irooj eṇ naaj kōṃṃane kijin bwilej eo, en ajdiñ aolep aḷap ro an ioon aelōñ in. Āinwōt ke irooj eo ejjab juon wōt lọñiin, ak lọñiin aolepen armej ro an ioon aelōñ eo an. Ekwe, peek ṃakūtkūt in ṃōñā ko wōj kijen irooj ro, ej itok iuṃwin jar in rej ba Jutak Toto. Jutak Toto ej bar juon iaan unek an irooj ro reḷḷap. Unek ko raorōk me kōṃakūti. Ekwe leḷọk ṇa ippān opiij in kein kajilu. Kūr in Wōjwa, Kwōj Meḷan, kab Jutak Toto. Opiij eo kein kāemān ej itok Etakin Irooj. Etakin Irooj ej kain armej rot me ej tariṇae im rup aelōñ im etal etal im ḷak ṃōj, kajijet armej raṇ nejin ṇa ioon jea eṇ enaaj kar an. Ekwe, jen ba eleḷọk irooj eo ñan ro nejin. Eṃōj, armej ro nejin reirooj, a eoktam pāllikier. Im etan opiij eṇ, Etakin Irooj. E wōt emaroñ ukukot pepe ko wōj an irooj ro nejin. Ebar ejjeḷọk. Im bar juon opiij kein kaḷalem, rej ṇa etan Etakin Bwidak. Bōlen rainin ejako opiij kein, ak armej ro kobban Nitijeḷā eo rein. Etakin Bwidak, wōn rein ilowaan opiij in, bwidak ro wōj nejin irooj ḷapḷap eo ej jijet. Jar eo dein remaroñ bar tōōr pepe an jemāer im men. Eṃōj, tu anbwijmaroñ in irooj eo ilo Nitijeḷā eo, Errein armej ro kobban opiij kein ḷalem. Im tu anmiiñ, ewōr Jālinṃaan, ewōr ri jobwe, ri bubu raṇ an irooj raṇ. Ewōr jabdikōn irooj eṇ, ḷōjemmañar raṇ. Ewōr liṃaro Pikirkōḷo, ri kōjañ iaje ko, rej bar pād ilowaan Nitijeḷā eṇ an irooj ro. Irooj eo ej jijet ilo tempel eo an, tempel ṇe koṃ kōṇaan lo an speaker ṇe jijet ie, ekwe etan men ṇe ippān rūtto ro ioon bad eṇ. Ioon bad eo, etan tempel eo in bad eo. Meḷeḷein bad mour. Ijo mour ej pād eo. Eñṇe unin ad kar ba, jab jāllimar, jab uñar, bwe kwōban uñar mour. Mour ej pād wōt ippān irooj ro ioon bad eṇ. Etan jaki eṇ eran bad eṇ, ekwe rej ṇa etan Wājād eṇ. Eḷaññe ejjab iien kweilọk Nitijeḷā, Wājād eṇ ejāmin eḷḷọk. Bad eṇ enaaj pād wōt jān ak Wājād eṇ ejāmin eḷḷọk. Ṃae iien eṇ, iien kweilọk Nitijeḷā, renaaj eḷḷọke Wājād eṇ kōn iien irooj. Bwe men eṇ ejeja kōṃṃane, jet wōt armej rejeḷā kōṃṃane Wājād eṇ. Āinwōt jea eṇ an irooj eṇ. Ej pād ioon bad eṇ ioon tempel eṇ. Erkein kar jekjekin kobban Nitijeḷā eo an irooj ro. Ke rej ba Nitijeḷā kāwōn jeḷā. Armej ro rej pād ie ejjeḷọk armej waan. Keiien wōt armej. Ekwe eñṇe meḷeḷein Nitijeḷā. Ak ñe itok ñan naan kein ruo, nit kab jeḷā, koba in ri jeḷā ro an irooj ro, kab irooj ro.